Mic yako ndio panga mute track. Mic yako ipanga mute neno yako. Okay, ndikuti at least pamenepo okay. Tilandiranenso mauno mwambuye pameneno tikhale ndi study yathu. Study yathu leloli ikhala pamutu onena kuti mafuna kundawo azinthu zingapo makapewo anthu amene ndife akhristu. Tifuna notione makachifanifani kuchokera ku zinthu zakale kuzifananiza ndi zinthu zimene Khristu anazibweretsa kutiunikira kuti kodi akamanena kuti Khristu adali zeni za zinthu zija zinali kumbuyo zija zimatanthauza chani. So phunziro la ifeyo mauno study imene ndi yachangu kwambiri ndi mapiri awiri. Komano tisadayambe zonse tiyamike Mulungu makapotitsutsa ndi moyo tsiku la lero. Kotero tiyamba ndi liwu la pemphero tisadapize study yathuyi. Woyera ndinu Atate Mulungu wakumwamba amene ndinu Mulungu wabwino ndokoma mtima. Tikudza pamaso pano mu dzina la Yesu Khristu kamba ka study imene tili nayo pa online. So mukhale nafe ndi kupitiriza kuyankhula maka chimene niyo mukufuna mutilankhule fe tonse. Mulole kuna kuti olankhula mulole kuti akankhule zokhanzo inde ndikankhule zokhanzo zochokera kwa inu, komanso akumvera akakhoze kumvetsetsa chimene niyo mukufuna kuyankhula kuchokera m'mawu anu. Ndinu Mulungu wabwino ndokoma mtima amene mukhale nafe pa meeting iyi. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera, amen. Chabwino ndiye monga ndimanena kuna kuti mutu wa phunziro lathu ikhala mapiri awiri. So verse lathu loyambirira kuti tiyambe kupita mkatikati mwa phunziro lathu likhale Mateyu 17 verse yake ya 1 kulekera 9. Nde ineyo ndili nawo mavesi apapa. Nde sindikudziwa ngati panga khalenso wina amene akhoza kuthangatana nane pakumawerenga mavesiwo. Komano vesi yoyambayi pa Mateyu 17 verse 1 kulekera 9 ndikhale ndikuwerenga pamene akuna kuti ndipo atapita masiku 6 Yesu anatenga Petro ndi Yakobo ndi Yohane m'bale wake napita nawo paokha pa phiri lalitali. Ndipo iye anasandulika pamaso pawo, ndipo nkhope yace inawala monga dzuwa ndi zovala zace zinakhala zoyera mbuu monga kuwala. Ndipo onani Mose ndi Eliya anaonekera kwa iwo ali mkulankhula ndi iye. Ndipo Petro anayankha nati kwa Yesu, Ambuye, kuli bwino kuti ife tikhale pano. Ngati mulola ndidzamanga pano misasa 3, umodzi wa inu ndi wina wa Mose ndi wina wa Eliya. Akalichilankhulire, onani mtambo owala unawaphimba iwo. Ndipo onani mawu ali kunena mu mtambo, uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mwa iyeyu ndikondwera, mverani iye. Ndipo pamene ophunzira anamva anagwa nkhope zawo pansi naopa kwakukulu. Ndipo Yesu anadza nawakhudza nati, musaope. Ndipo iwo pokweza maso awo sanaona munthu koma Yesu yekha. Ndipo pamene anali kutsika pa phiri, Yesu anawalangiza iwo kuti musakauze munthu choonekacho kufikira Mwana wa Munthu adzauka kwa akufa. Nde pali zinthu zingapo zimene zikuchitika pa phiri limeneli zimene ndizopatsa chidwi kuchokera m'mavesi amene tawerengapo. Nthawi imeneyi idali Yesu pamene adatenga ophunzira ace kunkanawo pa phiri. Adachita kukoza kufuna kuwaonetsera za chinthu china chake chimene ndi chachikulu chimene chiyenera kuchitika.
zidangokhala kuna kuti atumwi nthawi samatha kumvetsetsa kwenikweni kuti kodi Khristuyu pamene ali mwana wa Mulungu kwenikweni mission yake kapena kuti cholinga chake ndi chani, kuna kuti chimene akufuna kukwaniritsa miyoyo ya iwo Ayuda komanso amitundu dziko lonse lapasi. Ndeno Khristu amafuna awatengere maganizo awo ku mapenyedwe akulu, ingakhale kuti sadafune kungoyankhula koma kuti adafuna kuti angoona chinthu china chake kapena kuti angotanthauzira zinthu zina zake zimene ndi zazikulu, zimene ndine pakuziona bwino lomwe zikutithandizanso, zikhala zikutithandiza ndipo pakuzindikira zimatithandiza kudziwa cholinga chenicheni chimene Khristu Yesu anabwerera. So akuna kuti panali Petro, Yakobo ndi Yohane amene adapita pa phiri. Ndakuti ali pa phiri paja akuti Khristu adasandulika pakati pawo, akuti nkhope yake idawala ndi zovala zake zidakhala zoyera mbu monga kuwala. Ndiye kuti ndi masana, koma Khristu makamaka ndikoti ali onse anthu folo: Khristu, Petro, Yakobo, Yohane. Ndakuti adakali choncho adangona Khristu akusandulika, nkhope yake kuwala, kenako akuona aneneri awiri amene ndi Eliya komanso Mose. Ndakuti aneneri awiri amene wawa anabwera kumuonekera iye, ndipo atumwi adachiona ndithu chinthuchi chikuchitika. Komano adakali chipenyere choncho akuti Petro adamba kuyankhula, amayankhula ndi Yesu tsopano, kuna kuti nkwabwino kuti tili pano, tidakakonda ndithu tidakakhalitsa pano timange misasa iwiri, ndi wachitatu wa inuyo Ambuye, msasa wa Mose, msasa wa Eliya, msasa wachitatu wa inu Ambuye. Nde koma ali chiyankhulire choncho, Bible ikuna kuti mtambo unawaphimba iwo. Ndakuti mtambo tawaphimba zidapeza kuti no mukuveka mawu mtambo mucha. So akuna kuti uyu ndiye mwana wanga okondedwa, mwa iyeyu ndikondwera, mverani iye. So mawu osangalatsa kwakulu pa chochitika chonsechi ndi amene wa Mulungu akufuna kuonetsera kuna kuti uyu Khristuyu ndiye mwana wake okondedwa. Ndakuna kuti pokhano kuti iye ndi mwana wake okondedwa, akufuna kuti panga lifa kwa iye kuna kuti tsopano timvereno iyeyo. So panali anthu awiri mutha kuona, Mose ndi Eliya pa mbali mwa Khristu. Komano Mulungu akupanga point kapena kuti akualozera atumwi watsopano Khristuyo kuna kuti uyuyu ndiye mwana wanga okondedwa, kapena kuti uyuyu ndi amene amene muyenera kuti muyang'ane kwambiri maso anu, chifukwa pa iyeyo ndi pamene no pali chinthu china chake chimene chikhoza kukupindulirani miyoyo yanu. Pambali poti mudavako za Mose, pambali poti mudavako za Eliya, koma maso anu tsopano apenyerere pa Yesu Khristu, chifukwa Yesu Khristu ndi amene ali ndi chinthu chimene chikhoza kupindulira miyoyo yanu, kapena ndi amene ali ndi moyo umene no tsopano ukhoza kutsitsimutsa miyoyo yanu. Nde akuwauza kuti mumumvere Yesu Khristu. Ndipono pamene ophunzira anava anagonkhope zawo pansi, ndakuti naopa kwakukulu, koma Khristu anawalimbikitsa kuti musaope. Nde china chimene no Yesu akuyankhula tsopano akuna kuti pamene akuwauza kuti musaope, akuwauzaso chinthu china chona kuti musauze munthu wina aliyese. Musauze munthu wina aliyese chionekacho kufikira mwana wa munthu adzauka kwa akufa. Mwachidule chinthu chimene adaona papachi anthuwa anayenera kuti achifotokoze pamene Khristu wauka kwa akufa. So ndekuti inali message imene ndiofunikira, nchifukwa yake inuyo ndi ineyo mawa uno tikufuna tingotenga kanthawi kochepa kuyang'ana kuti kodi
chinali kwenikweni chofunikira mu message iyi ndi chani? Chifukwa Khristu akuwalimbikitsa ndithu kuti mudzalankhule komano pokhapokha kuuka kwa akufa kuti achitikanso. Ndiye kuti uthenga uwu ndi ukubwera nthawi imene pangano latsopano likufuna likhazikitsidwe, kapena kuti uthenga uwu ngofuna ndikalozera wa mmene pangano latsopano likubwerera. So pangano latsopano kwa Khristu ndi chinthu chokondweretsa kwambiri, chifukwa chimene chili chokondweretsa kukondweretsa kwake ndikuona kuti timapeza phindu pakukhala ana a Khristu Yesu, kapena kuti timapeza phindu pokhala abale a Khristu Yesu pakungolandira mzimu wa Khristuyo. Ndiye kuti phindu lina, miyoyo yathu tsopano imakhala yolumikizika ndi Mulungu mwa Yesu Khristu. That means kuna kuti ngati Mulungu tinkamuona mochititsa mantha mosafikirika, koma chifukwa cha Khristu Yesu tsopano Mulungu uja akukhoza kufikirikika chifukwa cha Khristu Yesu tsopano, moyo wa Yesu Khristu. Mwachidule mmene timamonera Mulungu kumbuyo tiyamba kumuona mwanjira ina, chifukwa ina kuti Khristu ndi amene anabwera kudzaonetsa chifaniziro cha Atate, kapena mmene alili Atate. So inu ndine ndi chosangalatsa kwambiri kuti tipezeke mu pangano latsopano, chifukwa timapezamo maphindu ngati amene wawa pamaso pa Mulungu. Ndena akuna kuti mudzafotokoze kuuka kwa akufa kukachitikanso. De atumwi monga timanena kuti panali zinthu zina zimene samazimvetsetsa, chifukwa ngakhale adamva mawu aona kuti mudzafotokoza izizi pakuuka kwa akufa. Zidali zinthu zowapatsa tikhoza kuti kusamvetsetsa kuti kodi afuna kuyankhula ndi chani, chifukwa ingakhala atumwi samakhulupiriranso kuti Khristu akafadi. Nde anthu awa adangochisungabe malingaliro awo, kuna kuti aona zinthu zina zake zikuchitika zimene zanthuntumiritsa zapatsa chidwi. So tikhale tikutenga mapointi awa pa phiri limene lili. Phiri limene lili paonekapo Khristu ndi aneneri awiri amene ndi Mose ndi Eliya. Panalinso atumwi pomwepa. Ndiye kuti chochitikachi tikhale ndi chithunzithunzi cha ma characters amene akapena kuti amene atenga mbali pambali pa Khristu, atenga mbali amene adali pamene papa. Chifukwa chochitikachi kwa nthawi yayitali chakhala chikunenedwa ngati kuti kubwera kwa Mose ndi Eliya pambali pa Khristu Yesu ndiye kuti kukuyimirira kuna kuti iwo amene adamwalira akuti amene adamwalira adzauka, pamene amene anamwalira koma mwa Khristu ndi amene adzakhalebe ndi moyo mwa Khristu akuti adzatengedwa kumwamba monga Eliya adalili. Maganizo a anthu ambiri ambuyomu ena mpaka lero adakali ndi maganizo amene wawa. So phunziroli kwakulu likhalenso likuthangatira kuna kuti kumvetsetsa kuna kuti chimene amachita Yesu Khristu kandi fanizo kandi mawu amene amayankhula zophiphiritsa kaya ndi ulosi, zonsezo zimalozera inuyo ndineyo nthawi inoyi kuti zitipindulire. Ndiye kuti Baibulo kapena kuti mawu a Mulungu tikapanga approach ofuna kumvetsetsa kotere kuna kuti zonsezi zimafuna kuti zidzathandize ifeyo. Ndiye kuti tiona kuna kuti muli phindu lalikulu longoposa limene tikhoza kungoti Khristu akutitenga kunka kumwamba. Chifukwa chinthu chimene chili chabwino kwa Khristu chachikulu sikungonyamuka kupita kumwamba, koma kuti ali ndi ubale wokulu ndi Mulungu ndipo waona kusinthika kwina kwake mkatikati mwa moyo wake. Limenelo ndi phindu lenileni limene Khristu akulipeza mwa Yesu Khristu. So tipitilize kuunikira kuna kuti zinthu ngati zizi zimafuna kuthandiza bwanji pa miyoyo ya ife owerenga alero, Akhristu alero.
titaona Luka 9 verse yake 27 kulekera 36 pamene akuna kuti koma ine ndinena ndi inu zoonadi kuli ena a iwo akuyimirira pano amene sadzalawa imfa kufikira kuti adzaona ufumu wa Mulungu. Verse 28 ndipo pamene padatha ngati masiku asanu ndi atatu atanena mawu amenewa, iye anatenga Petro ndi Yohane ndi Yakobo apite naye nakwera mphiri kukapemphera. 29 ndipo mkupemphera kwace maonekedwe a nkhope yace anasandulika ndi chovala chake chinayera ndi kunyezimira. Ndipo onani anali kulankhulana naye amuna awiri ndi Mose ndi Eliya amene anaonekera mu ulemerero nanena za kuunika kwace kumene iye ati adzatsiriza ku Yerusalemu. Koma Petro ndiwo anali naye analemedwa ndi tulo, koma mmene anayera m'maso ndithu anaona ulemerero wace ndi amuna awiriwo akuyimirira ndi iye. Ndipo panali polekana iwo aja ndi iye, Petro anati kwa Yesu, Ambuye, n'kwabwino kuti tili pano ndipo timange misasa itatu, umodzi wa inu ndi wina wa Mose ndi wina wa Eliya, wosadziwa iye chimene ali kunena. Ndipo akadalankhula izi adakankhula izi unadza mtambo nuwaphimba iwo, ndipo anaopa pakulowa iwo mu mtambomo. Ndipo munatuluka mawu mu mtambo nanena, uyu ndiye mwana wanga wosankhidwayo, mverani iye. Ndipo pakutero mawuwo Yesu anapezedwa ali yekha, ndipo anakhala chete, ndipo sanauza munthu aliyense masiku aja kanthu konse. Chinthu chimene chili chopatsa chidwi ndi mafotokozedwe a Luka tsopano. Luka akufotokoza tikhoza kuti moveketsa bwino. Buku la Luka limangosangalatsa ndi chimenecho kuna kuti limafotokoza, limapereka ma details ambiri pa zimene zimachitikira pakati pa atumwiwa komanso pakati pa atumwi ngakhale utumiki wa Yesu Khristu. So apa pa Luka akupitiriza kunena mwafotokozana kuti nthawi imene ankapita ku phiri Yesu ndi ophunzira ake atatu, ndi kuti Yesu Khristu adankhula mawu ena ake amene ndi opatsa chidwi ife kwawerenga ndi kwazindikira. Nkuti akuwauza zoonera kuti akuti ena a inu amene mwayima pano, akuyankhula ndi atumwi, ena a inu amene mwayima pano akuna kuti simudzalawa imfa kufikirana ufumu wa Mulungu utadza. Ndiye kuti anthu amene adayima pamenepo adayenera kuti aone kapena kuti alowe mu ufumu wa Mulungu monga mwa lonjezano la Khristu Yesu. Mwachidziwikire lemba ili silimafotokoza za kubwera kwa chiwiri kwa Yesu, koma limafotokoza za kubwera kwa Yesu kumene ati adze pa Pentekosti. Zimvetsetseka bwinobwino popita ndi malemba wa musimu, chifukwa ena a inu mungakhale mudavako pamene ena a inu mukhoza kukhala kuti ndi nkhani ya chilendo. Komano chinthu chimene tuyenera tifuna timvetsetse ndichona kuti chimene Khristu amachita ndi chimene amayankhula chinali ndi kufunikira kwakukulu kuchimvetsetsa, posayang'anira kuna kuti kungokhala ndi maganizo oti chikhoza kudzachitika mtsogolo kapena chikhoza kungochitika nthawi yokhayo. Ndiye kuti chidwi chathu nchofuna kumvetsetsa chimene mpulumutsi wathu akufuna kulankhula. Kuna kuti kodi akufuna kuyankhula za anthu a nthawi ya lero kapena akufuna kungoyankhula za nthawi za anthu a nthawi imeneyo yokha. Komano tikumbukire Khristu anabwera pansi pa Old Covenant. So Khristu pobwera pansi pa pangano lakale, ndiye kuti zimene amachita
zambiri zinali ziphiphiritso za zimene anthu amene akulandira mzimu wake atalandire mzimu wake atalandire moyo wa iyeyo adzambe kumvetsetsa mopyolera mmene zalembedwera kaya zidayankhulidwira kaya zidaonekera zidzakhala ndi matanthauzo akulu oposera penepo. Ndemo ngati manena point yake pachiyambi kuna kuti mmene tikhoza kupangira ma approach mawu a Mulungu tiona kuti kukhala ndi kuzindikira kuona kuti zimene zimachitika m'Baibulo zidalembedwa ndithu chifukwa cha ife anthu okhala masiku ano akumapeto. Chifukwa cha zimene zidalembedwera Kristu kapena kuti Mulungu adapangira design zimene zonzona kuti inuyo ndine kumvetsetsa chimene akuchita Kristu Yesu panopa, kumvetsetsa chimene adachita ndi kumvetsetsa chimene adzachite kusamakhale kotivuta pokhala ife ana a Mulungu. So point imene ndinena chifuna kuti ndinaza fotokozona kuti ena kakhoza khala koyamba kuna kuti nkhani ya kuna kuti yofumu akumwamba, kulowa kwa atumwi mfumu akumwamba itokhala mwina yodabwitsa kapena ndi maganizo ena kuti mwina Khristu amafuna kungotanthauza za anthu ena ake amene akubwera kutsogoloko. Nde tifuna ndithu titsindike point imene unena kuti sikuti amangotanthauza za ufumu umene akubwerawo, chifukwa ngati zingakhale choncho nde akuwauza atumwi kunena kuti ena inu simufa kufikira muone Khristu akukudza mu ufumu wake ndi mphamvu. Nde tichitenge ngati kuna kuti akamba za anthu zakumapeto a nthawi kuno nde kuti zikhala ngati kuti ndi ulosi wabodza. Chifukwa chani uli wabodza? Wani palibe mtumwi amene adakali ndi moyo panopa, komano Khristu lidali lonjezo ndithu kuti ena safa kufikira na atumwi ataona ufumu wakumwamba ena akuyimirira pamene popo. Chifukwa chinthucho samayankhula ngati kuti akuyankhula kuti adza kapena kuti anthu ena ake adzaona, koma akuyankhula ndi anthu amenewo. So anthu amene wawa ayenera aone ufumu wakumwamba ukudza ndi mphamvu ndimo ukudza ndi mphamvu komanso ufumu wakumwamba ukufikira anthu onse kapena kuti ukufikira anthu onse nthawi imeneyoyo kufikira na nthawi ya lero lino. So ufumu wakumwamba kapena chimene chimapanga ufumu kuti mwina ativeketse bwino, chimene chimapanga kuti akamati ufumu ndi chani, tipezona kuti ufumu suchitika popanda anthu olamulidwa. Ndiye kuti Khristu kapena kuti Mulungu pamene akukhazikitsa ufumu ayenera kuti akhale ndi wanthu. So ufumu umayenera uonekere ndithu kapena kuti anthu aone ufumu ukugwira ntchito. So Khristu anayenera ndithu apange zimenezo. Nde tipitirize yonchi kuna kuti Mulungu afuna apange ufumu payenera pakhale anthu amufumuwo, ndipo ufumuwo uyenera kuti uonetsedwe ndithu. So tikamapitiriza tikuona kuna kuti Khristu adankhula zimenezozo padangotha masiku atatu ndi pamene akunyamuka ndi atumwi atatu. Kenako akafika pa phiri limodzi mwa mapiri amene tikuwaona, phiri lakusandulika. Ndi adapita ku phiri ndakuti no ku phiri kuja zija adakaona ano tsopano ndi zimene zidapangitsa Petro Mulungu asadayankhule, zidampangitsa Petro kuzizwa mpaka na kukhala ndi chiganizo chonena kuti bwanji timange misasa itatu, umodzi wa ino Ambuye, wina wa Mose ndi Eliya. Komano Luka akunena kuti osadziwa chimene iye akuyankhula. Ndiye kuti chimachitika apa pachi mchinthu chachikulu, sakudziwa chimene akuyankhula. Ndi pamene Mulungu akubwera kufuna kuveketsa bwino chimeneno choyenera chitakhalepo kapena kuti cheni chimene Mulungu wapangira zimenezizi. Ndamutha kuona kuna kuti
Mulungu akuyankhula mawu awo, uyuyu ndiye mwana wanga wosankhidwayo, mverani iye. Ndiye kuti malingaliro a Petro, kaya mtumwi onse waso anali ndi malingaliro amenewa, koma Petro amene wachionetserayo malingaliro ake ndionena kuti akaona Mose anazizwa kuti pabwera mneneri wamkulu oveka. Akaona Eliya chidali chinthu chomtunthumiritsa kwambiri kuti amene adatsitsa moto kumwamba ali patinso ali pomwepo. Ndiye kuti mutha kuona kuna kuti chinthu chichi chidamusangalatsa kwambiri poona kuti no ingakhale makolo awo kapena kuti ma heroes a nthawi imeneyoyo ali patipo, ali pomwepo limodzi ndi Yesu Khristu. Ndiye kuti mu Yerusalemu muoneka zinthu zazikulu pano zidasemphana ndi maganizo amene Mulungu adali nawo kapena chimene ankafuna kuwaonetsera. Zikupezeka kuna kuti Mulungu akonza kuti si zonsezoyi, koma inuyo muyenera kuti mudziwe kuna kuti amene akulamulirano tsopano kuchokera pano ndi Yesu Khristu, ndipo mumvere Yesu Khristu. So that means utumiki wa Mose, chifukwa sizimapanga point Moseyo, koma zikupanga utumiki wake. Utumiki umene adautenga Mose tsopano ukuthera pa Khristu. Utumiki umene udali ndi Eliya ukutheranso pa Khristu. Ndiye mutha kuona kuti anthu awa sakungoyimirira akhristu amene adzafe nkuukitsidwa ndi amene adzakumane ndi Yesu Khristu. Zikuposa maganizo amenewo kapena zikuposa pamenepo. Ndiye kuti Moseyu akuyimirira utumiki tsopano umene iyeyo adapatsidwa, pamene Eliya akuyimiranso utumiki umene adapatsidwa. So Eliya akuyimirira aneneri, Mose akuyimira chilamulo. Chuzi pang'ono kaye paveka phokoso, so ndingwaletsanawo mangwa sana. Lapi asokosanaji asamafike uku. Okay, sorry for interruption guys, folks. So tipitilize kuna kuti Mose timanena kuti Mose akuyimirira utumiki wa law, chilamulo, pamene Eliya akuyimirira utumiki wa maprophets. Titha kuona kuti Eliya ndi mmodzi mwa aneneri akuluakulu amene sadachita zinthu zazikulu. Chinthu chachikulu chimene tikuchiwerengera apapa chimene tikhoza kupezera chifukwa chimene anabwerera apapa ndiona kuti adathandiza kapena kuti adachita kwakukulu kuti Israeli azindikire Mulungu oona, ndipo nkuonetsera ndithu kuti ndi Mulungu mmodzi yekha amene inu ndi ine tiyenera kumupembedza. Ndiye mutha kuona kuti pambali pa aneneri ambiri Eliyayunso adachita chinthu chachikulu kwambiri chimene ndi chobwezera anthu kwa Mulungu wawo, pamene Mose adali ndi utumiki wa lamulo. Nde nchifukwa chake nkunena kwina pena adanena kuti chilamulo ndi aneneri zidathira pa Yesu Khristu. Kudali kufuna kuyankhula kutanthauza zinthu zimene izizi zidachitika pa phiri, zimene atumwi adaziona ndi maso awo. Atumwi adaona ndi maso awo Mose ndi Eliya akudzapanga tikhoza kuti handover kapena kuti kudzatsikimizira kuna kuti ifeyo tinkadikirira Khristu kuna kuti adzakwaniritse, chifukwa ife timangolembera za iye. Chilamulo chimangofuna kufotokozera za Yesu Khristu, komanso aneneri amafunanso kungolembera za Khristu. Aneneri adalosera over and over za Yesu Khristu, maonekedwe ake mmene adzabwerere, ntchito imene adzagwire adafotokoza. Akakhala chilamulo chidafotokoza za ntchito imene adzagwirenso kumbali ina ya chilamulocho. So mutha kuona kuti ndi chifukwa chake akutsalapo yekha Yesu Khristu, enonsewo akupanga vanish, akusowapo. Nde chinthu chimenechi ndi chimene chikutipatsabe chidwi kuchifukula mmawa uno kuna kuti why akutsala Yesu Khristu. Chifukwa chani akutsala Yesu Khristu?
chira atangolankhula atangotha Mulungu kuchita chinthu chimene adachichitachi. Ndiye mutha kuona kuti zimachitika apapa zinali ngati kuti atenge kuti ndi masomphenya azimene zitachitike kutsogolo. Chifukwa chani tikutero? Mutha kuona kuti ulemerero umene udakuta Khristu apapa, kuwala kumene adawala Khristu apapa kudali kusonyeza za ulemerero. So ulemerero umene ukubwera apapa umayenera kuna kuti wani ukhale opindulitsa kwa ifeyo, osati pa nthawi yokha, chifukwa Khristu ngati akulemekezedwa kapena Khristu ngati akutenga ano tsopano udindo kapena utumiki okulu kuposa utumiki wa lamulo ndi utumiki wa aneneri. Tsopano uyenera kuti utumiki wakewo ukhale wa ulemerero. So ulemerero umene ukhale ndi utumiki umenewu ndiwoti ifeyo anthu tidzapindule nawo ulemerero umenewu. Ndiye mutha kuona kuti pa ziphiphiritso zidali pa phiri apa zikuyimiridwa ngakhale ndi mtambo. So mtambo ndi udali mbali imodzi ya chiphiphiritso cha ulemerero, kuna kuti sikuphimba atumwi okha kani Khristu yekha ndi Eliya ndi Mose, koma ingakhalenso atumwiwa akuphimbidwa nawo, kusonyezera kuna kuti ulemerero umene Khristu atabweretse ufikira munthu wina aliyense. So mutha kuona kuti adalowa nawo mu mtambo, koma kapena kuti tinene kuti adalowa nawo mu ulemerero, adakhala chifupi ndi Mulungu, adakhala chifupi ndi Khristu, liwu la Mulungu lili pomwepo, koma palibe choopsa chimene chidawachitikira anthu awawa. Pa phiri apapa adalowa anthu mu ulemerero wa Mulungu tikuti, koma osaopsedwa kapena kuti osachitidwa china chilichonse chimene chidakavulaza anthuwa kapena kuanthunthumilitsa kuti mpaka na mwina adakakhoza kutaya mwayi wawo okhala ndi moyo. Komano ulemerero udaphimba iwo, ndipo mawu amtendere amene anabwerapo ndina kuti mumvere Yesu Khristu. So ndi chinthu chamtengo wapatali kuna kuti Mulungu akuwayankhula tsopano, mawu ake kuveka ngakhale ndi munthu amene si mneneri, ndi munthu chabe amene wangoyitanidwa kuti atsate ayende ndi Khristu pa nthawi imeneyi, chifukwa Khristu nkuti asadoneke. Tikhozona kuti ukulu wake wa Khristu nkuti usadonekere, kuna kuti Khristu ndi ndani kuti asadonekere bwinobwino. So mutha kuona kuti ngakhale Khristu adali ngati adakali ophimbidwa kapena kuti adakali sadaonetsedwe chenicheni chimene ali, mutha kuonabe kuti atumwiwa adakwanitsa kuyenda naye nkufika pa phiripa ndi kukwanitsa kuna kuti ulemerero wa Mulungu kubwera, koma opanda chilichonse chowatani chowachitikira. Ndikufotokoza point iyi chifuna kuti ndikuona kuti pali mapiri awiri. Ndimuona kuti phiri loyamba kwambiri imene tangokhala ndi mutu umene unaona kuti mapiri awiri ndikukamba kwambiri za phiri la kusandulika, ndiye kuti lina ndi losabisika limene ndi la Sinai. Ndiye mukhoza kuona kuti chithunzithunzi cha mmene phiri la Sinai limakhalira, of course tionako, komano kutengera papa mmene phiri la Sinai lija limakhalira ndikukhupira mmutu mwathumu mwabwera lingaliro ndithu lina lake losiyana ndi zimene zimachitika pa phiri apapa. Chifukwa pa phiri apapa pakuoneka pakubwera cloud limene chifunga kapena kuti mtambo umene umaoneka tikhoza kuti ngati chifunga ndithu, ngati chifunga chiutsi choncho, koma chikuphimba anthu opanda chowachitikira china chilichonse, kupezeka kwa Mulungu koma munthu osafa. Nde awa adali masomphenya, koma osachita kugona kulota kapena kuti kuchita kudikira kupita pena pa Khristu adango atenga kuti aone zimene zikubwera kutsogolo, ulemerero umene ukubwera kutsogolo. Zitatha zimene zoza kuti udatiziya kunabwerera nomo mmene kunalili kunja. Anthu adangozidwa kuna kuti musakayankhule kufikira na Khristu atauka kwa yani kwa kufa. So tipitirize motere. Ndimanena kuti pa phiri la kusandulika pomwe Khristu adasandulika pamaso pa ophunzira, limene lidali vumbulutso kapena kuti masomphenya.
chimenecho tachikamba ndiye kuti chinthu chimene tiyapange mapointi mowapanga summarize chonchi. Khristu akuwuza ophunzira za ufumu wa Mulungu. Ena inu simudzafa kufikira mutaona ufumu wa Mulungu. Chinthu chachiwiri atatha choncho akupita atatu ndi Khristu achifolo ku phiri, pamwamba penipeni pa phiri. Kenako tikupezeka kuti Khristu akusandulika pakati pawo, nawala nkhope amonga kuwala kwa dzuwa. Nde Mose ndi Eliya akuonekera nawo mu ulemerero. Nde tikupezeka kuti ali kuonekera choncho akukamba ndi Khristu. Mose ndi Eliya akukamba ndi Khristu za imfa yake, chinthu chimene chopatsanso chidwi kwambiri. Mose ndi Eliya akukamba ndi Khristu za imfa imene Khristu ati akafe ku Yerusalemu. Pamene amanyamuka awiriwo, Eliya ndi Mose, ophunzira mmodzi Petro adati amange misasa itatu. Nde tikupezeka kuti pakubwera mtambo onyezimira, Petro atayankhula zimenezi, kenako onse akulowa mu mtambo limodzi. Kenako ophunzira akutsala ndi Khristu yekha basi. Awiri aja Mose ndi Eliya akupita. Ndiye akuwawuza kuti musauze anthu masomphenyawo kufikirana Khristu atauka kwa akufa, kapena kuuka kwa akufa kutachitika. Ndiye kuti apa pano tikukhoza kuona chimene chikuchitika pa phiripa moveka bwinobwino, kuonetsa kuti vumbulutsoli limalotsera za pangano latsopano, limeneno ndi mzimu wa Khristu kapena kuti moyo wa Khristu mwa ife anthu amene tikukhulupirira Yesu Khristu ndi aliyense amene amakhulupirira, chifukwa zidambira nthawi imeneyo pa Pentecost kufikira na lero lino. 2 Petro 1 verse 16 komanso 18 titawerengako mawu amenewa pena kuti pakuti sitinatsata miyambi yachabe pamene tinakudziwitsani mphamvu ndi maonekedwe a Ambuye wathu Yesu Khristu, koma tinapenya m'maso ukulu wace, pakuti analandira kwa Mulungu Atate ulemu ndi ulemerero pakumdzera Iye, otere ochokera ku ulemerero waukulu. Uyu ndi mwana wanga wokondedwa amene ine ndikondwera naye. Ndipo mawu awa ochokera kumwamba tidamva ife polankhula pamodzi ndi Iye m'phiri lopatulika lija. Ndapa tikumumvano Petro akuchitira umboni za zimene Khristu adawuza kuti achitire umboni zija, chifukwa Khristu paja anawuza kuti kuuka kwa akufa kukachitidwa ichi mukhoza kudzachiyankhula. So uyuno ndi Petro akuyamba kuyankhula kutsikimizira kuti akuti tikudziwitsani mphamvu ndi maonekedwe a Ambuye wathu Yesu Khristu. So akamanena kuti mphamvu ndi maonekedwe a Ambuye wathu Yesu Khristu, safuna kungonena mphamvu zakukhoza kulenga, mphamvu zimene tikhoza kukhala ndi maganizo ona kuti amene Mulungu tikhoza kumuganizira, koma akufuna adziwitse za mphamvu imene ndi yapaderadera, imene ndi yaphindu kwa inu ndi ine. Plus yapo maonekedwe safuna angonetse kuti Khristu ndi wokongola ndioneka, koma afuna aonetse maonekedwe kapena kuti kuveketsa chimene tiyenera kuchipenya, osati ndi maso athu akuthupiwa koma ndi maso athu akuuzimu, kuvetsetsa kwa zinthu zimene ndi zauzimu. Monga chimene chidachitika apa kuna kuti sikuti maonekedwe adangokhala kuti kuwala kokhako ndi ulemerero. Chimenecho chidali kusonyezera kuna kuti inuyo ndi ine tidzalandira chinthu china chake chimene nchamtengo wapatali, chinthu chimene ndi chokongola, ndi cha maonekedwe okongola, kapena kuti ndi chosangalatsa,
ndipo chimagwira ntchito kwa munthu amene wakhulupirira Yesu Khristu. So inu ndine kulandira mzimu wa Mulungu talandira chinthu cholemerero cha maonekedwe abwino, ndipo ndi mphamvu ya Mulunguyo, mzimu wa Mulunguyo, imene ndiyakukhoza kusintha munthu kumuchotsa ku imfa kumpititsa ku moyo, imene ndiyakukhoza kusintha munthu kuti asinthike completely kuchoka ku uchimo kufikana kwa Khristu Yesu. Nde inu ndine ndizodziwikiratu kuti vuto lathu lenileni pokhala anthu ndilo kusowa mzimu wa Mulungu, chifukwa pakusowa mzimu wa Mulungu zimapangitsa kuna kuti tipite mitundu yolekanalekana ya tikhozona kuti mitundu yolekanalekana ya zoyipa, chifukwa kuti tilibe mzimu wa Mulungu. Koma kungolandira mzimu wa Mulungu chinthu china chake chimachitika mwa ife chimene ncho pambana cha mtengo wapatali, chimene ndikusandulika kwa mitima yathu, ndipo zimathandiza ngakhale kaganizidwe kathu kambe kukhala kabwino, chifukwa kuti mzimu wa Mulungu tsopano wakhazikika mwa munthu amene wakhulupirira Yesu Khristu. So inu ndine ngati tatembenuka mtima ndiye kuti ndife mboni aichi, monga Petro chidachitika kuti atapatsidwa mzimu wa Khristu tsopano limodzi ndi atumwiwa, Petro no akuyamba kufotokozera ichi chifukwa wachipanga experience tsopano kulandira mzimu wa Mulungu kuja tsopano walowamo, akuva akutha kuzindikira akuna kuti kodi kulandira no mzimu wa Mulungu kodi kumaveka motere, kusintha kwenikweni kumakhala kotere, si kusintha kwa malamulo kona kuti usatere, chifukwa zimenezo zimapanga wekha kuyesera kusiya zinthu zija. Komano chimene akulalika achina Petro apa akuna ndi mphamvu ndi maonekedwe a Ambuye wathu Yesu Khristu, akuti amene iyeyo Petro oyichitira umboniyo adapenya ndi maso ake ukulu wa Khristuyo, kwamba nokuonetsera kuna kuti Khristu uja ngakhala amangoyenda na anangobwera mu zifaniziro nziphiphitso namaoneka ngatibe kuti cholinga chenicheni sichikudziwika. Tsopano Petro adakhoza kuzindikira limodzi ndi atumwi ukulu wa Khristu. So muona kuti ukulu wa Khristu sikungokhala pa rank ya pamwamba pokha, koma kuti athangati ngakhale ife amene tili pa rank ya palowo kuna kuti tikafike kukwezedwa chifupi ndi Mulungu. So inu ndine tikukhala chifupi ndi Mulungu chifukwa cha Khristu Yesu. So tikutano kuona kuna kuti akulula za chimene fe tikhoza kuchipeza mwandani mwa Khristu Yesu, akuchiulula modani za chimene adachiona, wambano kuona zinthu zazikulu kutengera mu chinthu chimene adangoona Khristu akuonekera pamodzi ndi achina Eliya, kena kwa achina Eliya ndi Mose akuchoka pakutsala mtambo ulemerero ukukhala bepa iwo kufikira na kuti akutsala iwo ndi Khristu. Zinthu zija wambano Petro kuzitanthauzira mwakuya moposera zinthu zimene zangoonekapo, komano kufuna kuti tsikimizira kuna kuti zinthu zija zimemira kuna kuti moyo umene tufuna tiulandire makosana apa ndi moyo wa Khristu Yesu. So moyo wa Khristu Yesu ndi ulemerero umene ifeso timauvala nawo chifukwa yuna kuti takhulupirira Yesu Khristu ndipo watipatsa mzimu wake. So mzimu wake uja tikupanga experience chinthu chimene chosangalatsano ndi chimenecho, tikupanga experience tsiku ndi tsiku chifukwa yuna kuti pokhala ndi Khristu mkati mwathu timakhala tikupitiriza kuona zazikulu zimene no Mulungu adachita akuchita ndi zimene atachite, chifukwa kuti Khristu chali ndi ndani, ali ndi ife tsopano. Ndiye kuti utumiki umene umabwera apapa umangoposera utumiki ongokuwuzani kuti musapange izi, utumiki oposera umene umakhoza kutsitsa moto kuchokera kutiko kumwamba, chifukwa utumiki uwu ukukhozano kugwira mkati mmene munali vuto la munthu umene no Khristu paonetsera utumiki umene kapena kuti pakugwira ntchito imene iyi inuyo ndi ine tsopano mitima yathu ikusandulika, tikuyambano kufikira Mulungu chifupi naye chifukwa kuti Khristu watipatsano chinthu chimene ndi mzimu wake. So pangano limene amaulula apa ndi pangano latsopano limene timapumula ndipo timapumula ndithu mwa Khristu Yesu. Yohane 7:38 kulekera 39, iye okhulupirira ine
monga chilembo chinati mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwache. Koma ichi anati za mzimu amene iwo akukhulupirira iye anati adzalandire, pakuti mzimu panalibe pamenepo chifukwa Yesu sanalemekezedwa pa nthawi pomwepo. Ndamutha kuona kuna kuti ndimanena point na kuti Khristu anabwera mu old covenant kapena kuti muziphiphiritsa, chifukwa pangano lakalekale ladzala ndi zophiphiritsa zokhazokha. Ingakhale Khristuso mu pangano limenelo amaphiphiritsidwa, ingakhale zimene amayankhula kafanizo lija alitanthauzira, koma anthu aja sikuti amakhala amvetsetsabe, chifukwa sidali nthawi yawo yoti amvetsetse zinthu zimenezozo. So Khristu akuyankhula za chinthu chimene chichitike iye akati wafa ndi kuukitsidwa. Sakuna kuti iwo amene adzakhulupirire Khristu Yesu, lembo likuti akuti mitsinje ya moyo ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwache. Samutha kuona kuti akuyankhula za chinthu chimene ndi mzimu wake, chifukwa still akakambabe za mitsinje akuphiphiritsabe. Kutuluka kwa mitsinje ya moyo mkati mwa munthu amene akhulupirira Yesu Khristu ndi kuphiphiritsabe. Tiona kuti ngati mtsinje ukutuluka kupanga flow, that means chinthu chija sichikuyima, ndi chinthu chidzakhala cha continuous daily kupanga experience moyo okhala ndi Khristu. So inu ndine pokhala ndi Khristu, that means tsiku ndi tsiku timaona Khristu ali pambali pathu, kapena kuti timamva mkati mwathu kuti Khristu ali nafe. Chifukwa chani? Chifukwa kuti ndi chinthu chimene adachilonjeza kuna kuti iwo amene akhulupirira chidzachitika over and over, as long as mutasankha Yesu Khristu kukhala mbuye bwezi ndi mpulumutsi wa miyoyo yathu. Ndiye kuti lemba ilili limakwaniritsidwa kwa anthu otero. So inu ndine tikuthana kupenyera bwinobwino kuna kuti zimene zimaphiphiritsidwa apa pa phiri la kusandulika ndi zinthu zazikulu zimene ndizongoposa kungoona mtambo, ndizongoposa kungoona aneneri amenewo, chifukwa awo adadzamulimbikitsa kuna kuti amakamba za imfa yake, kumulimbikitsa kuna kuti akafere wanthu, kuna kuti lonjezo lalikulu ilili lifike poti lakwaniritsidwa. So zidatero kuna kuti lakwaniritsidwa lonjezo lija, inu ndine ndi mboni. Nde Khristu akupitiriza kufotokoza ndithu chimene chimabwera patsogolo pake, kuti no iwo onkhulupirira pa Pentecost mongati anenera kuti alandire yani, alandire mzimu. So tiona nokuti adalosera zakuna kuti kukubwera ufumu amene adayimirira nthawi imeneyo adzaulandira nawo. Tiona kuti no pa Machitidwe 2 verse kulekera 33 Petro no tsopano akupitirizabe kuchitira umboni. Tiona kuti akuti Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa. Za ichi tili mboni ife tonse. Potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu, nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anatsanulira ichi chimene inu mupenya ni muva. Nde uwu ndi umboni waukulu umeneno ukuchitikira atumwi tsopano, chifukwa zijazi amaonetsa ndi Yesu Khristu. So Petro over and over akupitiriza kuchitira umboni kuna kuti Yesu ameneyo uja mudampachika uja akwauza Ayuda. So ayankhulenso ndife miyoyo yathu kuna kuti Yesu uja wopachikidwa uja ndi amene anaukitsidwa ndi Mulungu Atate, ameneyo analandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, natsanulira ichi chimene inu mupenya ni muva. Ndiye kuti tanthauzo la mtambo kuwakuti atumwi limodzi ndi Khristu mujatimanira kuti ndi ulemerero, ndi izi zimene Petro akuyankhula zenizeni. So popeza tanthauzo la chinthu makamaka tikapita m'Baibulo, tanthauzo la zinthu zenizeni limakhala losiyana ndi zimene zimachitika. Chitsazo mutha mtambo, timaona anthu akukutidwa mtambo ndi Khristu akalemekezedwa, akalandira Mzimu wa Mulungu, akhozanso kupereka kwa ifeyo
kuwala kukamba tikamona kuwala kwa dzuwa kumachoka patali pomwe ndipo kumafikira ife anthu okhala pasi pano. Mutha kuona kuti space imene imadutsika apa ndekulu kwambiri imene ikufuna kuti tanthauzire fonera kuti Khristu ngati ali kuwala, ife amene tikukhulupirira kuwala kuja kudzitipeza chifukwa kuti takhulupirira iyeyo kapena kuti tasankha kuti time powunika poyera pamene kuwala kuja tidzikumana nako. So kuphimbidwa mtambo kunali kufuna kufotokoza zinthu zimene ndi zongoposera zimene zimaoneka pamene popo. Chinthu chimene timachilandira mwa Khristu Yesu amene adapatsidwa nokuthekera, atavomerezedwa kuti ndi munthu yekhayo amene adakwanitsa kapena kuti ndi munthu yekhayo amene adapangidwa qualified, adayenerezedwa kuna kuti akapulumutse inu ndi ineyo, koma through character kapena kuti through khalidwe limene adadzaonetsera ku dziko lino lapansi lakuyenda ndi Mulungu kufikirana ifa yake mwachikhulupiriro, kuti ifenso akukhulupirira iye tikapange inherit chinthu chimene chija chikhulupiriro cha pa Mulungu wathu kufikirana kaya ndi ifa kaya ndi pamene Khristu akubwera. Ndiye mutha kuona kuti ulemerero tikuti ujomoneka pa phiri paja lakusandulika ndi omwewo umene tikulandira ife, koma munzenizeni osatinso mu ziphiphiriso. Ndiye kuti Pentecost idachitika ija patatha masiku 50 imayamba kuoneka phindu lake kufikirana lero lino. Phindu lake ndi mzimu wa Mulungu. Nde tibwerere pang'ono ku phiri la kalekale ili la Sinai. Tidamba ndi phiri lofunikira kwambiri kuna kuti silingakhazike kwambiri ku Sinai koma noti ngofotokoza zochepa chabe za ku Sinaizo kuna kuti no tikhale ndi kuzindikira kwina kwake kumene kukufanana kuzindikira kwa kufanana kwa phiri ilili ndi phiri la Sinai. Aisraeli nthawi imene ankachoka ku Aigupto, nthawi imene ija zilabe zoti adatuluka kuchokera pa tsiku la Paska kukafika tsiku limene amakalandira pangano. Ndithu nkuti patapita nthawi pafupifupi masiku 50. Ndi chifukwa yake mupezeka kuti Paska amadya kena kupambira masiku 50 then pamabwera Pentecost. Chifukwa anthu adangotuluka mu Igupto kuoloka nyanja ndi pamene adalowa mu chipululu, mmenemo ndi mmene adakhala no nthawi chachitali. So padapita masiku pafupifupi 50 malingana ndi lemba la Paska. Ndiye mutha kuona kuti kuchokera pamenepa anthu awawa akulandira pangano patatha masiku 50. So chimodzimodzi Khristu atatha kuukitsidwa, chifukwa Paska pakhala maphunziro ambirimbiri akusonyeza kuti Paska ndi Khristu, kuphedwa kwa Khristu nde pamachitikanso ka feast kena kamene kamaonetsera zakufa kwa Khristu, then pakuwerengedwa mpaka na masiku 50 imene mafika pa Pentecost. So Khristu adafa naukitsidwa ndi kupita masiku 50 pakulandiridwanso pangano. Ndendende zimene zikuitika ku chipululu Aigupto muchipululu pakuchitika chimene no ndikulandiridwa kwa malamulo 10 ndi chilamulo chonse. Pa phiri la Sinai Mulungu adapereka malamulo, pamene pa phiri la kusandulika Mulungu akupereka kwa ophunzira ake a Yesu Khristu akupereka pangano kapena kuti lamulo limene losiyana ndi lakale lichi. Nde Mose ndi Eliya akuyimirira mongati mana kuti chilamulo ndi aneneri, ndipo pomwe mtambo unawaphimba pamodzi nawo atumwiwo, pamene pake adapezeka atatsala ndi Khristu yekha, ndipo Mulungu adati uyu ndiye mwana wanga mumvere iyeyu. Meaning nakuti musavere lamulo
popeza no lapita. Ingakhale aneneri popeza swatani apita. Komano tsopano zonse zija zakwanitsidwa mwa Yesu Khristu. Muona kuti pa phiri la Sinai anthu sadakhoze kuyandikira nthawi imene Mose amalandira malamulo muja. Anthu adakakhala kutali ndi Mulungu, zimene zidakapangitsanso kuti ayiwale namba kukadzipangira mwana wa ng'ombe, chifukwa kuti chochitika chimene chimachitika ku Sinai ngakhale amapatsa munthu, koma munthuyo kudali kungosonyezeratu kuti sangakhoze kuchisunga, sangakhoze kuchita chinthu chicha, chifukwa chikubwera kunja kwa munthu. Chifukwa vuto la munthu si la kunjaku koma mkati mwake. So chikubwera kunja kwa munthu chimene chimangompatsa mantha, nkumpatsa lingolona kuti chimene ayankhule Mulungu ife titani tichita. Pamene Mulungu sakufuna kuti ifeyo tichite kanthu, koma Khristu atichitire, inyeyo atichitire kanthu kamene ndi chisomo chimene kungotipatsa mzimu wake, koma pakukhulupirira iyeyo. Ndimona kuti nthawi iyi adachita mantha pamene ku phiri lija la kusandulika, ngakhale Petro amaopa, koma panalibe china chilichonse chochititsa mantha, chifukwa Khristu akuti musaope. Ngati mpulumutsi ako zoti musaope, tiona kuti ndi zosiyana ndi zimene adayankhula ku Sinai, chifukwa Mulungu adanena kuti iye musayandikire. Mwachidule kuti munthunthumire ndithu, mukhale ndi mantha, musayandikire. Koma nawo pa phiri la kusandulika akuonetsa kuna kuti musachite mantha, chifukwa pangano ladzera inu amene ndi Khristu moyo wake. Ndiye kuti tikupeza ano kuna kuti phindu lenileni la Khristu likupezeka pakulandira Khristu Yesu ndi kuvomereza kuna kuti Khristu anaukitsidwa kwa akufa ndi Atate Mulungu. Ndi kuti pakuukitsidwa kwa akufa ifeyo tikulandira no moyo wake wa Khristuyo umene ndi mzimu wake. Chinthu chenicheni cha ziphiphiritso zonse zija ndi kulandira kwa inu ndine mzimu wa Yesu Khristu ndi chikhulupiriro. Ndiye kuti pamenepo tikukwaniritsa zophiphiritsidwa zija Khristu amaphiphiritsa. Nde mapiri awiri amene timafuna tiunikirane kamena tizukute tione mkati mwache kwa mapiri awiri kuti zinthu nkhani zimene zosangalatsa chonchi zili m'malemba zidapereka phindu lanji kwa ifeyo anthu apanopa. Chifukwa phindu lalikulu ndimene timanena kuti ndi Khristu mwa ife. Khristu mwa ife, chiyembekezo cha ulemerero. Chifukwa zonsezi zidalozera kuna kuti inu ndine tikangomvetsetsa kuna kuti Khristu ndi amene akuposa utumiki wa chilamulo, ndi amene akuposa utumiki wa aneneri. So phunziro lathu linali pa zimenezi. Sindikudziwa ngati pangakhale ndemanga mafunso before tisadatsirize. Ndenga I think utangopemphera then ndimanga. Okay. Ababa phunziro lathu amathero ake ndi amenewo. So tikhalanso ndi liwu la pemphero before amafunso ndi ndemanga zanu. Tiyamike Mulungu. Woyera ndinu Atate Mulungu wokoma mtima. Tikudza pamaso panu mwa mwana wanu Yesu Khristu. Ndi chiyamiko komanso kuthokoza kamba ka nthawi imeneyi munatipatsa ya kugawana mawu anu. Ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti tinali pano kumva mawu anu, popeza ndi chimene chisangalatsa inu. Mudayankhula kuti pali awiri kapena atatu osonkhana mu dzina lanu, inuyo mudzakhala pomwepo. Zikomo kamba kakupezeka kwanu mfumu. Pitirizani kukhala nafe ndi kupitiriza kutithangatira pamene tikukhalanso mu tsiku lonseli tikuvabe mawu osiyanasiyana ndi kuphunzira zakuya za mfumu wanu. Kutithangatire ife tonse ndi kumvetsetsa kwa kuuzimu ndi kutidzudzulira nthenda ngakhale zinthu zimene zikhoza kusokoneza chimene mwatikozera mtsiku la lero. Kotero pakuzisiya zonse m'manja mwanu, dzina lanu lilemekezedwe ndi kutamandika. Mwa Yesu Khristu Ambuye wathu tapempha. Amen.
Brother AC, you can cut the recording.